Ka la ang chun ta na. Ei man thim ta ho na. Ka te an ko san hin. Pol ka te an ko san hin. Hun se. Ama sa nang pa pi le. Ka chanu len pen en e. Sa ka ni pa. La la hun pi. Te Pathen henga tao kiti. Atao pa chu tahsan le ti. Na tahsan le. Na dam ding ahi ti. Pakai Jesu chu tahsan le ti. Tahsan chu khat ta chu koi. Ta chu Pathen henga tao a le. Hiche thilbol thei le Pathen chu. Hiche ka tahsan le ta le ka dam le. Kei le ka thip le ti chu ni ti le. Pai pi ni ni na na. Boilhing le tai. Tua chu mi lah a ding ni hi. Mi lah a na pan hi. Mi lah a pan kiti hi. La la ka sin. Mi tama chi na thep na ni hin na hi jong. Mi tama ja ne le. A mi sa. A kicha se ho. Cho hin. A het sa sa ka su mi hi. Hia chu, i kichin na, i chin na, kilo chin le, i het mo chu, ta chu ma tha ding. Hia hi hansan ding. Ta chu, lekha na sei ding dia khu, i kichatna, a gim ma, i kichatna, kichin tun tun tun. Kha, chi a, kisen na, i hu hi tum ma hai, hung hal do. A kingam le le ti. Hichama, Pathen in na sun ding, na sun ding le, lhai se la, kicha le hi la. Koi ipi chu um ham. Kicha to khu lekha them mi ti. Na bon cha la ti kha. Hijeh a chu hun chu ho le, on tho ho. Hicha chu, lunglut ho chu pa si ni. Hijeh a chu ho, lunglut nang, hiche chu pon tho nang, hicha chu Pathen nang. Hicha kha si a, Pathen hi nang ta na, ni na pa na man pi ni chan tho. Na su mi ni. Hijeh a ka sei pi pen ta chu. Mi chan bol hu. Na lu ti nang le, ta he, hiche che ka bol ta chan thu vang. Capacity bol, capacity lu bol ta kicha a ta. Kilo chol chol lungthim hi. Ahilou a kicha tama bol lou ding. Nam te la, insunga, nam lhat banga, na lhat. Ka loi ho la boncha hi. Kei tabang hi bou. Koima hi tum um poi. Ti matric, ka kipah soh kei chu, chunga tu sisi. Hijeh a chu, kei bou kahi ti, hicha chu ima hi, kithupi sah, mi ho hi lou ding. Mi ho, jo le ve sang ge, ti chu hi, kichat lou ding, ti chu, na hansan ding a, Pathen pi. Tuni kah chu ta ba, Pathen panna lou chu ima, bol lou chu na um chu. Pathen a pan chu um jouse chu chan chu ma lou chu hi ti chu. Hena keima tuni kah na pan. Ta na kan man chu hi ti chu. Hena man ni hung kei a. Kei le kha si a ni kime chu ni ni. Ni ta na mang ta. Ta. Tonsot na hin hin ka pa thi, ta ka pa thi. He Pa, nei ngailun, nei lungset. Jan muthim kichol ni ma kon jong se jan. Nei jing tho chu. Nikho hoi tah nei peh ni sung vai. Mihem kai bun Pakai Pathen. Hicha chu toh ding nei cheh kahi. Tuni kah a ka tunu hi Pakai Pathen. Lekha sim hi. Hiche pol kha bol ding hi. Japi da hung tou ding, hung ding ding hi Pakai Pathen. Adin atouna a ama, leiset mi min na lunggel a Pakai. Hiche chu lungneo tah in kigel in ti. He Pa, nangman na panpi le. Hicha lunglen pen, aching pen, thim pen na hung panga. Hicha Pakai lolhinna. Pachanna anei thei ding Pakai Pathen. Tuni kah a Pu keiman ka taopi, nang ka thumpi. Pa hing ding Pathen. Ka taona ho hi Pakai Pathen nangman. Na jan na hesoh kei. Ka ngaichat hi Pakai Pathen. Ka ngaichat te nangman panpi a, na kithopi. Tuni kah a ka ngaichat na, na kithopi, na panpi. Tuni Pakai Pathen. Mi ma hin Pakai Pathen. Kichat, kijat, lungdon, lungkham. Hicha chu jachat. Hiche hi apoh le. Hiche jouse asei lhah na dinga chu Pathen nangman nahin geldoh a. Apu in kahin na jong agel. Hicha chu hangsan tah a Pakai, kinem tah a kipah tah a abol ho hi. Pakai ama geldoh le hin. Hicha chu geldoh theina napeh a. Ajih thei lou jong. Hicha chu Pakai Pathen jih theina. lungthim na pe a Pakai Pathen. Atahsa pumpi, alhagao pumpi hi manchah pe na Pakai lolhing tah a, akibol thei a hung kichai na ding Pakai. Panpin kithopin tan na lungset na lhagao theng kithopin na cha. Atonsot na hin jing Jesu mina katao ahi. Amen. Salam bol tang. Gangchal in kigo hon in lang.